Uljepšala ste mi večer, fakat. Ja se tresem sad. Brate, jesi normalan? Ja ti uporno govorim nemoj. Ajdi u kurac. Znači kad je ovo zasiralo, brate, malo mi nije šlag strefio. Jebo vas, znam vas, jebo. Ljudi, buddy donirao jebeni 100 eura. E, alo Luftbrenzer, nemoj mene da rušiš, ruši top donatora ako imaš muda. A idi u kurac! A gotov sam ja, gotov ljudi! Aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja, zbog puste pare proplete, postavi familiju. Aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Ljudi, ljudi, ja sam bez teksta. Ja sam bez teksta, majke mi moje. Majke mi, znači meni dođe da plaćem. Samo iz razloga što ne znam čim sam sve ovo zaslužio. Nije me sti zaplakat, ljudi, i to je za ljude. Znači, ljudi, ne znam, bez riječi sam, ne znam. Šta je bilo, ubili me donacijama, brate, ima... A daj! Ljudi, ali može neko objaviti šta se dešava večeras?
Može li mi neko objasniti šta se dešava večeras, čim sam ovo zaslužio? Samo taj tražim odgovor na to pitanje. Ljudi. Da li mi neko može objasniti čime sam ja sve ovo zaslužio? U petak je subscribe, učmo ne subscribe. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mito, mito petio. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to mi. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. Zašto dušo ne dođeš? Ja ne znam šta ljudi radi, ne znam kako da se ponašam u datom momentu. Da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. Da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. To je Sonaj Sanđaklija. Važno i srcad. Vratit ću se tebi ja, zbog puste pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja, zbog puste pare proklete, ostavi familiju, aj moj rodni kraj, tamo gde sam rođen ja. Najneprednija. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. Zašto dušo ne dođeš da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to, mi to petio. Ja ne znam šta bi rekao. Sena.